Sidang mga harap. 3, 4, 5. Hala! Uy! Merry Christmas, Ilay! Hey. Walang Pasko, kasama si Bossing. Merry Christmas, guys! Gonna put back distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, Hey! do you recognize me? Well, let's see me here. 1, 2, 3, go! Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Yun, Thank you, thank you! Merry Christmas! Ang hari! Wax, sa'yo na galing yan, gift mo. Sobrang okay. At least ganyan naman siya. Ano ba yung last one? Ano ba yung last one? Ay, last one. Ano ba? Big boy! Basa mo ko sa'yo. Basa mo. Tuwa! Sige. No. Ano yan? Anong ginagawa nito? Uy, Uy, sports score! Sports score! Lamborghini ni Mr. Beast! ano mo? Paglaki ko naman nanonood ko. Wow! Ganda, may ganun na. Last display. Hindi, naganap lang ako ng blue na pambaba. Ano? Ano? Basa mo? From? Hindi, basa mo. Masamahin mo kasi. Kapila. Sino? Pa-5 lang yan. What? Game Boy! Ay, oh my God! Open mo! Si Isha yung masaya. Ay, sukanay din kinis! Masista mo ba? Ay, dali. No way! Nako. Snake and ladder. Wow! Alam tayo na. Guys, nakikita sa ila. What? Dito sa ila. Ilay na daw. Uy! Ano yung damit? Nakikinig. Daddy. Ano ba yun? Echo, Daddy, Echo. Sino si Daddy Echo? Si Yuri! Brand new tablet pa! Isha, meron no? Uy, teka, mag-open na Isha. Wow! Saan na guys? Uy, hindi sa'yo yan! Hindi Isha. Hindi tayo siya yun. That's for back! Wow! Baumin ko na!
Uy, may pamasko na! Kozais! Di ba man yan? Mahal yan, uy! May pamasko lang ang bukas. May kozais! Ate Sayla. Hindi ba? Sirahin mo na. Try mo na, naiinip na sa'yo, Tita Irish. What? Uy! Ano yan? Victoria? Victoria. What a nice one! Oh, ilay. Kailay! Kailay. May pamasko na. Setter Benjamin. Unique to yan niya. Basketball player. Pitical 8 siya. Tito Kao yan. Ayan, Tita Sayla. Mga Jess. Red Stocks. Brooklyn. Hindi. Di ba yung cute? Ang laki! Jumper. Jumper. Position niya sa manalo. Ang layo na nito. Open your face mask. Sinabi? Open si Casey kaso. Pupunta, Paranaque? I don't know where I am, bro! Bihay! Taas kamay. Bihay. Pupunta ka agad, dito ka pa rin manalo. 30 seconds. Dito pa rin manalo. Tanga-tanga mo. Uy, parang 20 ako dito ah. 200. Puta ka na 20 nga. Hala! Tapos pag gano'n naman, bira. Hala! Bira! Hala! Hala! Bira! Hala! Nagulat! Hala! Bira! Bira. Bira! Bira! Hala. Bira! Bira! Hala. Bira. Bira. Bira! Hala! Bira! Hala. Bira! Hala. Bira! Bira! Hala. Hala. Hala! Hala! Bira. Hala. Bira. Mali ka rin. Mali ka na rin! Joy! Sabi ko sa kabros. Love! Joy! Love! Joy! Go. Love! Tama! Tama siya! Tama siya, tumitili lang. Joy! Oh! Love! Joy! Hoy! Love! Joy. Hope! Love. Ay! Joy! Hope! Love! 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 Adan. Uy. Three! Hope! Five! Ang baba mo niyo! Go. Go. Oh. Whoa. Ready. Set. Go. One. Go. One. Two. Three. One. Two. Pasensya. 5 seconds. Go. One. Two. Three. Tanggal! I'm killing it. Swinging side to Wala side. pa, hanggang I'm matapos killing kanta. that. She don't know how to drip. Let her drip. Breakfast like she says she wanna dance, but she don't know how to dance. Looking like a star. Her name is Jennifer. Bitch don't have no panties. But she don't know how to dance. Looking like a star. Her name is Jennifer. Bitch don't have no panties. When I hit the three, I hit the Yan na, ate ah.
Ay, titilat na! Five, four, three, two. Wala. 2, 3, 4. Yun! Sakto, sakto. Kuha. Practice yun Agi, galing sa practice. Wala. Parang natanggal yung pintura. Wala na. Sino pag ito si Whitney? Uy! Yeah! Blue, black, black, red, red, yellow, blue. Tingin mo. Hawakan ng kulay dilaw. Asul. Galing, hawakan ng asul. When I'm older, and I can find every time we say goodbye, Uy, pintig yung dito ko pati dito. Dito sa sentido. Wonder where I am, lost without you. Pero niya ako isang mic. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours. Faithfully on the wings of love, moving above the clouds, the only way to fly. Paparapol ating madam. Puta shit! 300! Zero. Uy! Uy! 50. Sorry. Si Milky, ayaw man lang Zero na naman. Bobo ka? May spin. Zero again. Hindi, may pay-budget kasi ako kay Ate Iris. 150. Yun. 50. Yay! Pwede isa pa? Ay, be! Ano ka? Bakit? Mga anak niya nagpe-perform, may sakit siya. Uy, gogi. Hello, 200 na yun eh. Zero. Parang Christmas ID to ah. Uy, Christmas ID. Ay, si Wax! Christmas ID. Spin ka na rin. Spin ka na rin. Wax, spin ka, halika. Christmas ID. Ang Parang naging rap na. Salamat sa Mas namabasa niya pa yun. Oo. Kasi sa yung Tagalog. wow, may Hand mo, ito ang forward backward. Ito mag-turn ka ng right at left. ano mag left and right? Ang galing.